Hello, nan dam cio hna maw? Se tuzaan i ka van chim dingmi cu Kawlram kan ralkap military mindset cuanh ṭhannak le kan Chin miphun dirhmun zoh ṭhannak timi kong si lai. I tuzaan i ka van chim dingmi a tlangtar a content pakhatnak in pasarihnak tiang a si lai i tuzaan caan ah ka van chim hnga dingmi hi pakhatnak ah Kawlram ukning le uknak power lakning, Kawl ralkap military mindset le strategy planning kan ti lai. Cun a pathumnak ah kan ram le miphun kan rak dirhkamh tak maw? A palinak ah zei ruang ah dah kan ṭhawn lo? Zeidah kan i palh? Panganak ah nihin kan tonmi hi kan ṭhawnnak ding caah caanṭha a si. I a paruknak ah zero to hero ti a si lai i a pali a pasarihnak ah nihin kan dohmi hi zeidah a si timi a van si lai. I tlawmpal te ka van share ta lai i chikkhat 1 minute ah kan van kir ṭhan lai. Hello, welcome to everyone. Nan dam cio hna maw? 2022 dam le lawm te nan kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah a min kan thangṭhat. I hika ka page zong in 2022 chungah phanmi nan dihlak a voikhatnak live ka van thlah a si bantukin kan don hna. Share, like, like, share kha tlawmpal te bawm ve tuah law pakhat pahnih minute pakhat pahnih hrawng ah kan van chim tuah lai. I nihin tuzaan i kan chim hnga dingmi hi kan ram dothlennak amaru keimah ka lung ummi te ka hmuhning ka cuanhning kan Kawlram ralkap kong si ah kanmah kan Chin miphun kong a si ah mipi lei kan si ah kan ralkap hna an dirhmun a si ah cucucu ka hmuhning Cui ka thlai ning. Tuzaan cu ka van chim lai political background field kha keimah ka viewpoint in ka van chim lai i Kawl holh in kan chim si tungtatchet kan ti lai i cucucu tungtatchet zong van tuahnak kha van neih khawh kai van zuam lai i cucucu keimah ka opinion te a si lai timi te kha hmasa bik ah van chim hmasat ka van duh. Cuti si ahcun kan van thawk lai i ka van chim cang bantuk khan atu zan i kan tlangtar cu Kawlram ralkap military mindset cuanh ṭhannak le kan Chin miphun mipi kan si ah CNA kan si ah CDF kan si ah kan dirhmun i zoh ṭhannak timi a si lai. I Kawlram dirhmun kan van zoh tuah hna lai i kan Kawlram dirhmun hi Bogyoke Aung San nih Bogyoke Aung San nih 1947 in luat le i kan van ngah hnu khan Bogyoke Aung San nih a van kan thawkpimi cu zeidah si ti si ahcun Pinlung Agreement, Pinlung Ngilakhan Conference, Pinlung Ngilakhan Agreement kha an kan tuahpi. I nainganyi kong kan chim caah nainganyi timi ahcun Bogyoke Aung San nih hin a nuh ni tein ṭainta vialte he hmunkhat te ah Kawlram ser ṭi ding in an kan rak sawmmi a si i sihmanhsehlaw khi pin leng le nainganyi timi ahcun planning a rak um, strategy a rak um i cucaah cun a daw sawsawh lawng ah an kan daw lo. A duhmi cu an kut tangah um dih. Hmunkhat ah umṭi lawng kha si loin an kut tangah um dih kha mah khakha a nuh ni tu khan hmuh khawh lomi pheng lei ah ai rak tinh i an kan rak hruaimi kha a si. Sihmanhsehlaw cucu zapi nih fianghlang in hmuh khawh a si lo. Asinatein thil pakhat a ummi cu Shanram i a rak tlawn lio ah khan a rak chimmi pakhat cu zeidah a si ti a si ahcun hi Union of Burma ah hin nan i fonh lo zongah kan lak ṭhiamṭhiam hna lai, kan doh ṭhiamṭhiam hna lai timi biafang a rak chimmi te a um. Mah cucu a luan ciami caan ah khan kan pale pawl zong kha ka rak hal hna i an ka rak let kho lo, an zum lo. Sihmanhsehlaw Pu Za Peng Sakhong kha ka chim i Pu Za Peng Sakhong nih mah khakha zeitindah a va zoh ṭhan i na chimmi kha a hmaan ko ee tiah voikhat meeting kan i tonnak ah a ka rak chimh ṭhan. I cucucu thil pakhat ka van chim duhmi a si. I a hram a thawknak ah Bogyoke Aung San lamhruainak thawngin Kayinta vialte he fonh in Kawlram cu Union of Burma tiah khan thawk rak ser a si i Kawlram ukning a tungtlangpi government kha kan van zoh ta hna lai. 1948 in 1974 tiang kha Union of Burma tiah form a rak si. 1974 in 1988 tiang ah khan Socialist Republic of the Union of Burma tiin form a si. 1988 in 2011 tiang ah khan Union of Burma kha Union of Myanmar tiin khan auh a van si. Sawmawng chan in khan Union of Burma kha Myanmar tiah van thlen a si. I 2011 in present atu tiang ah hin kan Kawlram cu Republic of the Union of Myanmar tiin auh a si. Timi kha a tlangpi, a tungtlangpi, a hmasa bik ah van chim hmasat ka duh. Hi Unu chan ah khan kan van zoh ta lai. Unu chan ah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun Unu chan ah Unu i Prime Minister a rak ṭuan lio a si i kan Kawlram uk ning te kha nihin ni caan ah hin thuk deuh tein van ruat hna usih law van zoh ṭhan tuah hna usih, a thar in thuk deuh in van ruat tuah hna usih ti kan van sawm duhmi hna cu an strategy, an planning, an ideology kha zeidah a rak si timi kha a thar in tuzan caan ah hin van ruat van kherh ṭhan tuah hna usih. Cu hlan ah mei thingthu an rak tuhmi, meiṭil te an rak tohmi kha nihin ni Min Aung Hlaing chan ah hin a kaang i kan nunnak tiang an kan lak. Sihmanhsehlaw a ngaingai te ti ahcun meiṭil te an rak tohmi le meiphu an rak tohmi kha, mei thingthu te an rak tohmi kha mah khakha tuzan ahhin a hram a thok tein van cuanh ṭhan tuah hna usih timi kha van chim ka duh. I atu i hi cu hlan ah ka van chim cangmi kha a si. I unu nih kan theih bantukin unu nih Buddha bata kha state of religion, state religion ah a rak ser. Kha an planning Kawlrampi cu Buddha bata in hluanmu dingah khan unu chan ah kha step pakhat te a biapi tukmi bata yi in khan a van kalpi. I kan ram kan dirhmun hi kan van zoh sin a karlak ah van tenh ka duhmi cu politic ah kan nainganyi kan Chin miphun ca nainganyi ah hin kan politic a biapi bikmi cu kan nih hrang ahcun Kawlmi nih an kan dohnak hi batazi ah a si timi hi amaru hi kan van theihfian ding ah cucu van tenh chih ka van duh. Kan biaknak an kan hrawhpiak hrawhpiak hna an kan timh, kan zumhnak hrawhpiak hna an kan timh, kan vailam tungtah an kan hrawhpiak, kan biakinn an kan hrawhpiak. Batazi hi a main point a si timi hi van theih ding ah khan van tenh chih ka duh. A pahnihnak ah Ne Win nih federal cu a doh. Federal kha ṭhennak seh a rak ti. I tlangholh cawnnak vialte kha a rak hrawh dih. Mirang cacawnnak a hloh. Mah cu lawng si lo, tangka 500 catlap zong kha a rak thah. Cucaah cun mirum misifak tampi hi lio caan ah hin an ngaih a rak chia, an mitthli a rak tla timi kha tuanbia ah kan rak theihmi a si. I cu khawh cun a van ra ṭhan i a pathumnak ah hodah a si? Saw Maung. Saw Maung nih 1989 ah khan Union of Burma kha Union of Myanmar tiin a thlen. Tam ka chim lai lo. Hika hin a fawinak bik in kan mah nih kan lungfian khawh cemnak ding ah chim ka duhmi cu Burma timi cu kannih cu Chin miphun kan si. Tainta pawl kan chim cun Chin, Kayin, Shan, Kachin ti a si. Bama kha Bama an si. Cucaah cun Bama timi in Burma timi kha a rat tikah anmah nih khan le an duhmi cu Kawlrampi kha Burma min in khan hluanmu influence tuah an duh tikah cucucu Burma timi cu phundang tein indirect in Myanmar tiin khan an rak thlen. I cucucu kan khuaruahnak kan cuanh ning dan kha an kan thlenmi kha a rak si. I mah cucu Sawmawng nih Burma kha Myanmar ti ah khan a rak thlen. I Tan Sui chan ah Tan Sui chan ah kan van zoh ṭhan a si ahcun kha vialte thil an tuahmi step by step kha 1990 ah uknak NLD nih 80% in landslide a teimi kha hihi cu voting ca menmen ah pumhkhawmhtu menmen ca ding ah a si i parliamentary ca a si lo tiah an el ko hna. Cu tikah 2008 constitution pi kha an rak ser i 2008 kum ah cu constitution pi cu mipi hnatlaknak in kan fehter ti a si. Hi 2008 constitution hi kan ruah dingmi cu a kum kum in kum hra 14 renglo hehchet tiah draft suai in hehchet tiah an khuaruah khawhnak dihlak an fimthiamnak dihlak hmang in an rak an caan pek in kum 14 chung an rak suaimi kha a si. Cucaah cun zeitluk in dah defend an i tuahnak, zeitluk in dah a feh, zeitluk in dah hi ralkap hauhruang hi hrawh khawh lo ding in an tuah timi kha hika hmun ah hin fiang tein a lang i fak deuh in Kawlram an politic hi thuk deuh in kan cuanh khawh i kan virhkhoih khawh deuh ding zongah khan ka duh. Cucaah hi hruaitu hna an planning hi nihin harsatnak kan tonmi menmen kha bantuk ca lawng kum khat kum hnih ca lawng a si lo. Annih an planning cu kum za a nguhmi planning a rak si. Cucucu Laimi Chin miphun nih kan hmuh fian kan tlaih khawh a herh. Nihin ni caan ahcun Min Aung Hlaing Min Min Aung Hlaing hi zoh ko law a ṭhi ai oihmi a tam ning hi. Min Aung Hlaing nih cun nihin ni caan ah 2021 February nikhat ah uknak a lak ṭhan. Tan Tingsing chan ah khan tlawmpal te a ṭha kan ti ko na tein sihmanhsehlaw Kawlram constitution pi hi ṭha tein kan rak zoh a si ahcun hihi hi a fek lo timi kha fiang tein rak hmuh rak cuanh khawhmi a si. Cucaah cun ka rak chim tawn. Kan ram hi kum hra kum hra te tal a feih fawn rih lo a si ahhin cun i khelnak ahhin cu kha bangia tiin i cuhnak ahhin i ralrin kan herh rih timi khi ka rak chim bal ve. A ruang cu constitution kha a rak fek tuk an tuah ning dan kha. I hika zawn ahhin constitution an van tuah ning dan kha kan van zoh ṭhan a si ahcun zeidah a si? Ministry office pathum constitution ah khan an fehter. Kha a biapi cemmi Kawlram hruainak ah Kawlram rampi hruainak ding caah a biapi bikmi Home Affair, Defense and Frontier Ministry hi rianpi cal vialte kha an kut ah an chiah dih. Cucaah cun zeitihmanh in NLD nih uknak va la hmanh sehlaw an lung a tlin dah ti lo maw? An relrem dah ti lo ahcun hi an rak suai ciami fek ṭhup in hauhruang an rak sermi kha baoh awkah a rak fawi lomi a si. Cu pinah Vice President caah hmunhma an i chiah rih fawn. Nihin ni caan i kan tonmi zong Vice President nih emergency a call nakin nihin ni tiangah thil kan tonmi a si. Kha bantuk vialte kha strategy kha an rak suai dih cangmi kha a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin thuk deuh in kan ram sining hi van cuanh ding le ruah ding ah ka van duh. I kan Kawlram uknak cu phunthum in kan Kawlram uknak cu voithum lak a si i March ni hnih 1966 ah Ne Win nih power kha a rak lak kha. A voihnihnak ah 1990 ah Tan Sui nih a lak. A voithum 2021 February 1 ah Min Aung Hlaing nih a lak. Atu hi a voithumnak uknak an laknak a si cang. Cucucu kan ram dirhmun a si i hika i U Nu in Min Aung Hlaing tiang i thil a cangmi hi tlawmpal te ruah ding ah chim ka duhmi cu cu hlan ah U Nu chan in state religion an sernak Tainta vialte holh hrawh dih an timhnak, an hrawh dihnak, Mirang holh cacawnnak an hlohnak, kha bantuk tete hna tiangah khan Chin miphun nih naingngainzi tak ah hin kan hrik tida hmanh a thak rih lo bantuk khi kan lo. 100% ah hin 90% hi cu kanmah mipum dah an kan hnursuan rih lo ahcun timi thinlung ruahnak bantuk in hin a dai pathlang in a ummi khi kan tam deuh rihmi khi kan lo. Sihmanhsehlaw nihin Min Aung Hlaing nih kan inn le lo a duah a hrawh, kan thisen an kan chuah, kan lu an kan hloh, kan nunnak a lak. Hi hnu ah hi, hi hnu ah hin cun kan lung cu a fim deuh i dothlennak timi kan van pemh deuh. Politic ah nainganzi ah dothlennak ah biatak deuh in kan van lut hram kan van thok hi a si. Sihmanhsehlaw mei a alh hnu lawngah mei a alh hnu lawngah a lung a ṭhawngmi le a kangmi le a tlokciarmi si ding hi Chin miphun nih kan si awk a si lo timi hi tuzaan caan ah chim ka duhmi a si. A luan ciami tein an strategy step by step pakhat hnu pakhat an planning hi tuzaan caan ah cun thei fiang hna usih timi kha hika hin a thei ciami dihlak cungah a thei rih lomi sinah tlawmpal te van chim ka duh. I kan Chin ram kan rak dirhkamh tak maw timi kong ah ka van chim lai. Hi uknak pali hna chan tiang ah hin Chinmi kan ram kan duhnak taktak kan ngei rih lo tiin ka hmuh. A ruang cu a tak in pumpak cio nih hin atu bantuk in hin kan ton rih lo ruangah hin a si ko rua tiah ka ruah. Cu hlan meiṭil te khan nihin ni ahcun a tak in a van kangmi khi a si. Cu hlan meiṭil te cu CNA, CNF kan pale hna nih cun an rak hmuh hlang diam cang caah kan ram humhimnak ding caah hin nihin ni ah democracy, self-determination, federal hna hi an van an rak nawrnak kha a rak si cu. CNA, CNF kan pale hna hi an politic cu a rak sang bak timi hi van chim nolh ka duh. Laimi tampi nih nihin ni tiangah kan lungfiang lo i Min Aung Hlaing chan lawngah kan lungfian lio ahhin a luan ciami U Nu chan khan thil a rak cangmi tuanbia history zoh in khan politic kha CNA CNF kan pale pawl nih cun an rak pemh cang. Cucaah cun nunnak thap in ramtang ah kum 20 cung khua an sa. Khuasik khuael an temtuar. Sihmanhsehlaw cu, cu hna cu Min Aung Hlaing nih nihin kan ton hlan ah hin kan Chin miphun nih CNA CNF pawl hi zeitluk in dah kan dirhkamh? Zeitluk in dah thazaang kan chuah, kan chawva kan pek? Zeitluk in dah Chinland Club ah kum tin kum khat ah 150 rak ti a rak si i cu 150 te dothlennak cun zeitluk in dah hi kan rampi democracy self-determination le federal ngahnak ding ca hin zei dothlennak dah na rak tuah? Na chawva rak pe ve maw? I check tuah hna usih. Nihin mei a alh hnu lawngah a lungfimmi kan si sual ahhin cun kan tlai tuk deuh rua tiah hin ka ruah. Sihmanhsehlaw a tlai cu a tlai thlu rih lo. Nihin kan inn le lo a kangh ruangah kan ralkap hna mithmuh in an thih ruangah Cikhat thinlinh men in ram dawtmi, ram a dawmi si hna hlah usih ti hi sawm kan duh hna. Cu bantuk men kan si ahcun kan ram a ṭhat tikah pumpeknak le an rianṭuannak kan ralkap hna nih an i pumpeknak le an rianṭuannak vialte hi kan ram a ṭhat tikah value a ngei loin kan chiah dih ṭhan colh lai. A history taktak, a politic, a memory, a maru taktak khi kan pemh lo i kan i nunpi lo ahcun kan ram a ṭhat tikah kan philh colh ṭhan lai. Nihin kan in i CDF lawng a cawl deuhmi tiphun in kan ram politic hi zoh loin nizan tein an cawlcanghnak men lawng zoh in CDF support i CNA a support lomi hna kan dirhmun a si rih maw? Kan nainganzi hi nizan tein ai thok i nizan tein ai thok i amah Nizan te kan nainganzi hi nizan tein ai thokmi a si lo timi hi kan fian a herh. Nizan te i ai thok i CDF nih an van thok ruangah a linsa le CDF an ṭhawng deuh le CNA cu zeihmanh an tuah lo timi nainganzi men in kan ram hi kan ram kan Kawlrampi a nainganzi a politic khi cuti menmen in kan zoh si ahcun a buan tuk lai. Cuti menmen in kan zoh a si ahcun cikhat ca lawng a si rih fawn lai. CDF zong kan ṭanh hna lai i sihmanhsehlaw tlawmpal ah palhnak pakhatkhat an van tuah zei lo a si ahcun acu CDF eh tiah kan phunzai colh ṭhiamṭhiam lai. I taksa in siseh, thinlung in siseh, kan dam kan luat khawhnak ding caah cun kan politic background tu hi kan i fian hmasat a herh. Cuticun kan i fian ahcun ram a buai ah siseh, kan ram a ṭhat ah siseh, kan ṭhawng peng lai. Nihin kan tonmi hi nizan ti i a cangmi politic buainak a si tiah ruat hna hlah usih timi kha kan thluak kan thinlung ah i chiah ding ah van chim nolh ka duh. I tutan buainak a ummi hi kan caah hin opportunity taktak a si ti zong hi van chim nolh ka duh. Kan ram a van ṭhat kum nga chung te kha zoh hmanh hna usih. A luan ciami kum nga chung dih NLD uknak chung te kha van zoh hna hmanh usih. Kha chung te khan kan ram ai thleng taktak. Kan ram a ṭha taktak. A van ṭhangcho taktak. Ṭhanchonak tampi kan panh. Sihmanhsehlaw, a biapimi cu miphun ah kan ṭhawng maw, kan lung ai rual maw timi hi ram pakhat, miphun pakhat a ṭhawnnak ding caah cun a biapimi a si. I a luan ciami kum nga chung te ah khan kan zoh a si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun zeidah kan ton ti si cun CNA, CNF pawl kha zeidah si upatnak a um ti lo. Kan nainganzi kan nainganzi kan kan kalpi ning kha a rak buan tuk tikah hin an temtuarnak sacrifice an rak tuahnak value khi a value ngeihter awk kan rak thiam lo Chinmi nih hin. Mi sasawh cu si hna, mi sasawh cu chim lo, upa hruaitu hmanh nih cucucu an cuanh kho lo kan ti lai maw? A tak in an kalpi kho lo. Kha kum nga chung te ah khan an limhang a zor dih manh. Ramchung ummi nih ramleng ummi cu ram a zamtakmi ti bantuk, ram na dawt ahcun rak kir ti bantuk. Kha ram a ṭhat chung te ah khan ramchung a ummi zong an dirhmun kan zoh hna si ahcun an dirhmun a van ṭha tuk. Inn le lo ṭha ṭha, motorcycle ṭha ṭha, handphone ṭha ṭha an i tlaih. An duhmi thil an tuah kho. Sianginn ṭha ṭha an kai kho. Ram thumnak in support mi si ti zong ruat ti hlah. Refugee nan si ti bantuk hmurka hna an chim. Ram nan dawt ahcun rak kir u ti bantuk hna an chim. Kan nainganzi kha kan rak pemh lo tuk. A ram thumnak a ummi nih a ram thumnak a ummi kan mino le dirhmun kan zoh ve a si ahcun zeidah a si ti si ahcun a ram thumnak kan mino le ka hmuhtonmi hna ah ka lung a ka doh cemmi kan nu le kan pa hna holh an thiam lo, Mirang holh an thiam lo, nawlei an nei lo, hngalhnak a bi. Cu tikah Mirang hmai ah ningzahpi mi fale kan fale kan Chin miphun cungah an rak tam tuk. Cun kannih Chin miphun cu an hrut tuk le kan Chin miphun cu ka ṭhi hna lai lo ti bantuk tiang ruahnak a ngeimi hika hmun ah kan tam. Kan nu le kan pa hna hi ram a rak ṭhat lo ruangah fimcawnnak an rak bau i cu ruangah cun nihin ni caan ah hin education lei ah degree nei lo, catang nei lo tein hi dirhmun hi an sinak a si. Hi vialte a sit a hrampi cu hi Kawlram uktu hna U Nu in Saw Mawng in Ne Win in hi pawl hna an thlaici tuhnak thawngin kan hram phih dih an kan rak timh i an kan rak phihnak thawngin nihin ni caan ah fimcawnnak kan cawn khawh lo ruangah kan nu le kan pa hna hi an hi dirhmun hi an si khawh lonak a si timi kha kan ruat ti lo. Nihin i thil a cangmi lawng in khan kan an zoh tikah nu le pa fimnak a ngei lo, nawlei ngei lo timi kha a tam. Kanmah le kanmah cio zongah a luan ciami i a hrampi kha zoh loin kha kan fale kan naule lawng si loin upa zong nih kha an catang nei lo pakhat le pakhat i zawmhtaihnak hna kan nei. Khi bantuk vialte khi ram ṭhami rak siseh law khi dirhmun khi kan si lai lo. Nihin ni caan ah kan fanau le hna hi ram ah cun an phan i fimthiamnak an cawng. A thluak ṭhat pek ṭhat lo pek ah a ram nih environment a pawngkam circumstances a pawngkam nih a neih cang a pawngkam nih khan a cawisan cang hna. Cucaah cun minung kan ṭhanchonak hi pawngkam kha a rak biapi tuk. Kan nih chan kan nu le kan pa chan hna an rak ṭhanchonak pawngkam cu zoh tikah Kawl ralkap uknak sal bantukin khihmi ai a ṭhang kho lomi arbawm chungah khumhmi bantuk dirhmun kha kan rak si. Kan pumsa taksa cun khuachung ah kan tlongleng, kan i chokvai, kan chimrel. Sihmanhsehlaw arbawm chungah khumhmi bantuk kha dakaw political view in kan zoh a si ahcun kha bantuk dirhmun ah khan kan rak um cu. Cu ruangah kan rak ṭhan khawh lonak kha a si. Cucu kan mino hna zong nih a ram thumnak ummi hna zong nih hin a thei fiang lomi kan rak tam tuk. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah nihin buainak kan ram nih ṭhatlonak kan tonmi nih hi kan caah thil ṭha a si tiah ka ruahmi cu kan ram kha kum nga chung te khan rawk loin van ṭha thluahmah sehlaw politic amaru tak hi kan pemh kho lai lo. Miphun dawtnak, ram dawtnak, miphun le ram dirhkamh duhnak taktak le Kawlrampi i a planning le a strategy le a thinlung put hi kan tlai kho taktak lai lo. Kawl nih cun zeitik hmanh ah anmah he i tluk i ruang ding in hin an kan duh lai lo. A fiangmi si. Minority pawl kha annih a sang deuhmi hna nih i tluk ding hi zeitik hmanh ah an duh lai lo. I ralkap an si chinchap. Kawl ralkap an dirhmun hi kan zoh si ahcun a luan ciami a nawi a ṭha chan in siseh raltuk raltuk ral dohnak in thazaang in ram a rak ukmi lawngte an si. Cucaah atu chan ralkap hna an thinlung put zong a ummi cu ralkap thazaang in ram hi kan uk ding a si timi kha Kawl pawl i an thinlung put le an kalpi ning a si. Kawl pawl hi an rak mak ngai cu. Kawl pawl hi hero taktak an si. Anoya ṭha chan, Bandula Bayin nawng chan te pawl ah ral an rak tuk ning, zeitluk in dah an ralṭhat, ram tampi an rak lak. Ralṭhami tuye kawng an rak si Kawl pawl hi. Nehsawh ding menmen an rak si lo. Voikhat ah Afghanistan movie pakhat ka zoh i cu ahcun tahchunhnak van lak ka duhmi cu Afghanistan pawl pakhat pa nih a timi cu kannih Afghanistan cu Rombu he an i zeihmi si i nai Afghanistan i thil a cang a can ruangah khan cu movie te cu short clip te an van thlahmi kha ka van zohmi a si. Kannih Afghanistan cu Cobra bantuk a ralṭhami e cu kha bang i an ralṭhatnak kha a van chim. Kaa khatte Rom bu nih a lehmi cu zei bantuk ram dah nan lak bal tiah a hal i cute cu video clip a si. Afghanistan nih zei ram hmanh an la lo. Zeitluk i i cual in hmanh ah. Ka chim duhmi cu Kawlram hi Kawlmi hna hi tuye kawng taktak khi an rak si timi kha van chim ka duh. An thinlung put a pical, an thinlung put a lian. Cucaah cun fawi ta hlot tein an thinlung hi leh khawh dingmi zong an si lo timi hi van chim ka duh. I kan ram hi rak ṭha thai sehlaw cu vialte hna nainganzi hi kan rak pemh lai lo. Kan ram caah dothlennak a tuahmi hna an value vialte hi zeihmanh ah kan rel lai lo. Ram chung i a ummi hna nih ramleng i a ummi hi refugee e cu kha bang e mitlau e an kan ti lai i an kan nehsawh chinchin lai, an kan nehsawh chinchin lai. Ramleng a ummi zong nih kan ram te kha timi zawnruahnak le dawtnak a tlau chin lengmang lai. Sihmanhsehlaw nihin ni i Min Aung Hlaing nih kan ram uknak a laknak thawngin CNA an si ah, CDF kan ralkap vialte hna an si ah, an ralkap tuah an sacrifice tuahnak he zeitik hmanh ah value ngei lo ah hi pin hin cun kan Chin miphun nih hin kan chia kho ti lai lo. Value kan ngeihter zungzal cang lai timi hi zumhnak ka nei. Pakhat. A pahnihnak ah ramchung a ummi nih kanmah ramchung lawng in hin kan ram dothlennak ding ca han kan si kho lo hi teh. Ramleng i a kalmi hna hi kan hriamnam ṭha bik a hrampi pei an si hi. Kan nunnak caah a hram bik pei an si hi timi hi nihin ni ahcun nun hram kan, kan cawng lai tiah ka ruat. A ram thumnak i a ummi kan mino kan fale hna zong nih hi bantuk in thisen he mei he inn le lo kaang in hi dirhmun kan ton tikah cun nihin ni kan mino hna ka zoh tikah kan ram lei an hoih. An thinlung nih kan ram lei a hoih, an mit cuan. I nihin ni ahcun an thinlung ah hin kan ram hi a um taktak cang. I hi thil a cangmi tuanbia nih hin hmailei pi tiang an thinlung ah rian a ṭuan cang lai timi kha zumhnak ka nei. I culawng si lo, nihin ni caan ah hin Mizoram le kanmah Chin State Chin miphun i pehtlaihnak te hmanh hi hi kan tonmi nih hin Chin ah unau kan si timi ah lungrualnak, unau kan sinak biatak tein a langhter i hi nih hin kan i pehtlaihnak a fehter chinchin timi zong khi hmuh khawh a si. I tuzaan caan ah hin kan miphun kan ṭhawn lonak a ruang te zong van chim ka duh. Kan miphun zei ruang ah dah kan, kan ṭhawn lo? Hruaitu a lu thlen duh lonak te hna, pengkhat hnih lawng nih mawngh duh pengnak te hna, ralkap siṭung i raltuk fawn, raltuk lo. Hika hin Chinland Club kong zong van chim ning law, Chinland Club nih an thawhmi tangka in zeizah dah kan cawk? Zeizah dah kan cawk? Zei meithal dah kan cawk? Timi zong kha nihin ni tiang ah hin voikhat hmanh an langhter in ka hmu lo. Hi pawl hi kan chambau ngaingai tiah ka ruah. Nihin ni caan ah khin vaurawng nih an tuahmi khi kan zoh a si ahcun vaurawng nih an tuahmi zei ruang ah dah kan miphunpi nih tangka an thawh duh kan ti a si ahcun an tuahmi an thawhmi kha cucu cucu cu kan cawknak timi te kha an hmuhsak. Cu hmuhsak cu detail in hmuhsak lo zongah a rak biapi tukmi a si. I tuzaan chan ah mah hi zei ruang dah chim ka duh ti si ahcun Chinland Club hi cu long term ca bak a si. Long term ca a si ruangah hin kan miphunpi nih hin hi hnu hmailei ahcun dothlennak ah hin kan zate in hmai kan nawr ṭi peng cang lai caah zei thil kan tuah poah ah Chinland Club sin i tangka kan thawhmi hi Chinland Club nih hin meithal a cawk ahcun cuzat meithal cu bantuk kan tukum chungah a chuakmi in cu bantuk cu bantuk cu kan tuah, cu bantuk cu kan cawk timi hi mipi sinah hin report a tuah ve hrimhrim hi a hau. I zei ruangah dah kan miphun kan ṭhawn lo, zei ruangah dah CNA, CNF kan ṭhawn lo timi zong hi tlawmpal te chim ka duh. CNA, CNF cu ralkap an si. Ralkap nih cun ral doh ding. Hika zawn ah hin opinion policy pawl kalpi ning phun hnih a um. I nihin ni kan ralkap hna nih an kalpi ning cu an khuaruahnak a pical kam khat len kan chim a si ahcun kan mipi nih an tem sual lai tiin dohnak vialte an hrial. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kha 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 nainganzi timi kha nainganzi timi kha nihin ni caan ah hin cun a phi a lang cang caah cun a phi a lang cang. Kachin ralkap pawl khi kan zoh hna a si ahcun an ralkap pawl nih khoika dah ral kan doh lai ti hmanh an i fiang lo. An bawile hna nih an kuat an kuat hna i an a hmun an phak a hmun an phak hnu lawngah zeidah kan tuah lai timi an i hngalh. I kan CNA pawl nih an tuanbia tampi ka rel. Nizan naitan i cauk an chuahmi chung zongah khan CNA pawl i ca an, an ṭialmi ka rel. Cu chung zongah cun an langhtermi cu khoika dah an kal i khoika dah zeidah kan tuah lai timi khi an i thei lo. Sihmanhsehlaw ralkap an si caah ral an tu. Cuticun ral an tuk ruangah Tainta a dang pawl hna hi kan zoh hna a si ahcun an inn le lo a rawk ve, an mipi an thi ve, an ralkap an ṭhawng ve. An thisen mei bangin a alh peng. Kannih Chin miphun cu zei ruangah dah kan thinlung mei in a alh khawh lo? Hruaitu leader a ṭuanmi hmanh nih hin dakaw zeimaw caan ahcun Chinland Club ca hin tangka he kan thawh duh lo cu. Kan mipi cu an mawh lo. Zei ruangah kan thisen pe a tlok lo cu, kan thi pe a tlok lo cu. Kan thi a tlawh ve hau. Kan ralkap hna nih an kalpimi hi i dohnak hi an hrial. Peace in kalpi an i tim. Peace in a donghnak ah teinak hmuh an i tim. A hmaan. Sihmanhsehlaw Kawl ralkap i a strategy, a planning le a phunghrampi in khau an kan an kan khih ning kha zoh tikah khata menmen khan a rak ngah lo zia nihin ni ahcun a lang. Cu hlan vialte Chin miphun kan si ah zei ruangah dah tangka thawh duhnak thinlung kan neih lo? Zei ruangah dah kan CNA, CNF an ṭhawn lo kan ti a si ahcun dohnak hi a rak tlawm tuk ruangah a si. Kan mipi zong a herh ahcun ram caah kan thi ko lai, kan ralkap zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw cuticun ralkap kan si cang hnu ahcun kan kalpi awk, kan kalpi a si ahcun kan ralkap kha kan thih hmanh ah kan ṭhawng deuhdeuh lai. Cucucu Khrihfa he sining he khin ai, ai lo tahchunhnak ah ka van chim lai. Khah, Rom chan ah khan Khrihfa mi hna kha an ci kan hmih lai an ti i thah dih an rak zalh hna natein an karh deuhdeuh timi kha Baibal caah kan hmuhmi a si. Cu ve cu bantuk in ralkap sinak ah hin doh ve a hau, kan ṭhawn deuhdeuh nak ding caah cun. Hihi hi a luan ciami caan in nihin ni caan tiang ahcun hi strategy kan kalpimi hi daihnak kan kalpimi hi a rak palh deuh ko rua timi hi ka cuaithlainak si. Zei ruangah ti si ahcun hika hmun ah hin phun hnih in thil hi a um peng i Dr. Schiff nih a rak chim tawn a rak chimmi ka chim lengmang mi cu the difference between success and failure is the difference between doing exactly right and almost right. Hlawhtlinnak le hlawhtlin lonak sunghnak timi cu a dik dengmangmi thil tuah le a dik takmi thil tuah kha a si ti si. Cucaah cun kan tuahmi khi a dik rua a dik rua tiin khan kan rak ruah ko nain a donghnak ah a dik lomi cu failure ah khan a phi a chuak ko. Exactly right a simi lawng nih khan hlawhtlinnak kha a rak chuahter. Cucaah cun thil pahnih an kal lengmang i nihin kan ralkap pawl nih dothlennak kan tuahnak ah i dohnak an rak hrialmi hi exactly right salon almost right a si tiin kei nih cun ka hmuh ning a si. Pakhat. A pahnihnak ah NCA kong hi ka van chim chap lai. Kan pale hna nih daihnak tiin NCA in an kalpi. NCA in daihnak an kalpi, Tainta vialte nih an kalpi. Sihmanhsehlaw cu NCA zong cu a ngah ṭhiamṭhiam lo. A ngah lo zia. Kawl ralkap an thinlung ṭhu phoh khawh a rak si lo zia. Min Aung Hlaing chan ah nihin ni caan ahcun kan hmuh cang. Cu vialte planning rak kalpi ning political rak kalpi ning a lam kha a hmaan lo zia kha nihin ni caan ah kan hmuh cang. I a dikmi dirhmun hi ṭanh lonak, a dik lomi humzual hmannak timi hi pengtlang nih hin kan nei, kan dirhmun zoh tikah. Nihin ni ah hin kan dohmi hi Kawlram ralkap a si. Kawl ralkap kan doh hna. Kawl ralkap kan doh hna i cu kan dohmi cu zeidah a si? A hnu ah ka van chim te lai. Sihmanhsehlaw Kawl ralkap kan lawhnak hi kannih Chin miphun zong in hin a rak tampi ve. Kawl ralkap kan lawhnak hi USDP ti ko usih. Kawl ralkap hna nih cun anmah le anmah humzual cu an ṭuanvo pei a si i an i humzual peng ve ko cu. Cucaah cun kannih Chin miphun hna zong hi kan i hruainak leadership zoh lengmang tikah a pengtlang in hin kan i humzual peng ve. A dikmi hi thuh, a dik lomi hi humzual kan hmang. Kha tahchunhnak ah fiannak ding caah ka van chim hmanh lai. Nizan nai kha tahchunhnak si maw? Nizan nai ah khan mah hihi ka van chimmi hi leadership lei ah kha CNA, CNA, CNF i hruainak zongah a si ko. Hakha Thantlang nih CNA, CNF i hruainak zongah mah cucu kan kalpimi kan policy kan i tlaihmi a si ko. A fiangmi cu a pahnihnak ah Nizan naitan ah kan mipi chungin CDF nih thahnak a um tikah kan naupa Salai Lungthlitum nih khan kha pawl kha ca in a van phuan tikah buainak a chuahter an ti. Buainak a chuahnak a hram khi kan thuh. I buainak a chuah buainak a chuahnak thil sining a van chimtu tu kha buainak a chuahtertu ah kan puh. Thil dik kha thuh kan i tim peng. Hakha Thantlang nih hin kan dirhmun hi kan i zoh zoh tikah maw thuh kan hmang. Nihin ni caan ah CDF hi kan dawt hna, kan ṭanh hna i sihmanhsehlaw dothlennak kan tuah tikah hin peace kan kawl, freedom kan kawl, justice kan kawl. Cucaah cun cu dothlennak kan kal tikah hin Min Aung Hlaing bantuk in hin injustice system in kan kal ve ding a si lo. Mi pakhat kan thah kan hloh sual hna a si ahcun peace kan kawl a hau. Justice kan kawl a hau. Mifim min phungtluk ah zeidah a um ti si ahcun mihrut hna nih cun bia an chim ciami ah khan an i ngaihchih ti si. Sihmanhsehlaw mifim mi hna nih cun thil dik kha a caan si lio te ah an chim phuan duh lo tikah a hnu ah an i chir ṭhan ve ti si. Cucaah cun thil dik thil hmaan hruaitu ṭha mifim hna nih kan lamthluan kan kalnak ahcun thil dik lo a um a si ahcun ignorant tuah lo ding, peace kawl ding, justice kawl ding. Cucucu dothlennak a tuah cuahmahmi nih kan i nunpi dingah a herh tukmi lam a si. Cuti si lo ahcun atu Min Aung Hlaing nih USDP nih a kalpi cuahmahmi hi anmah le anmah lila nih cun an i humzual peng ve ko cu. A si lo, a hmaan lo, a ṭha, a dik an i ti peng ve ko. Cucaah cun thil dik lomi hi kanmah le hmunhma cio cung i a van tlun tikah kan i humzual peng ve a si a si ahcun dictatorship Stalin a kalmi kha kan rak si tawn ṭheo ve. Kan i theih lo karlak ah democracy hi kan khelmi a si. Justice kan khelmi a si. Asinatein cu politic cu kan cung a rak tlun tak tikah hin kan rak thei tawn ve lo. I mah te cu nihin ni caan ah hin kan miphun nih hin kan remh ding ah hin van chim le van phuan ka van duhmi a si. Nizan nai tan ah Thantlang inn a kaang ṭhan ti si. Thantlang kan Thantlang inn kanghmi hi zoh tikah hin ngaihchia taktak i atu i kan rak chim cia bantuk in khan hi kan inn a kangh le a kangh ruangah a thi a lin menmi chikkhat te lawng a thi lin menmi si hna hlah usih timi kha van chim nolh ṭhan ka duh. Nihin ni caan ah hin van chim fian ka duhmi cu hika hin a cheukhat cu inn le lo kangh ruangah a kaang tiin a lungfak tuk lomi zong an um lai. Sihmanhsehlaw inn le lo a kangh tik zong ah hin nainganzi paing in hin van ruah ding ah hin chim ka duhmi pakhat a um. Kanmah kan inn zong hi a luan ciami caan ah khan a rak kaang ve. I mah hihi Thantlang kan inn si. Hika zawn ah hin ka van chim tuah lai. Nainganzi kong kan van i fian deuhnak ding caah khin. Tanghra ka rak awng, keimah kong in kha zing phun bantuk in van chim ning law. 2000 lio ah tanghra ka rak awng. Tanghra kawl lio ah hin Kawlram chungah Aung San a strict lio cem a si i Thantlang aa ṭha ka minung pahnih lawng kan rak awng. Sinatein sianginn kai kan rak duh. Tanghra ka rak si lio ah hin nazi 10 tiang hrawng ca ka rak zoh i zinglei 2 hna in ka rak tho. Ka arsik a rak khat. Kan inn hmai ah hin Hornbill sawng ti a um. A chak party zung ah Sedana sawng um. Anmah hlan in hin ka rak tho i ca ka rak zoh. Cuticun ka um i tanghra ka phit lio ah hin cun ca hi ka zoh ti lo. Ca hi ka kau i a khawng sin lawng ka zohnak in hin tanghra ca hi kai bai hat dih ti tluk khin ka rak zah. I ka chim duhmi cu Pingyazi hi ka rak duh tuk. Sianginn kan lawi hnu zong ah hin ca ka zoh i sianginn ah hin sianginn kai i cawn peng hi a rak duhmi khi ka si. Sihmanhsehlaw tanghra ka van awn tikah sianginn ai kai kho ti lo. College university an ong lo. Cuticun kan vaivuan i India ah kum hnih ka rak um. India ah kum hnih ka rak um i cu chungah cun CNA, CNF pawl cu hlan ah ka rak chim cia bantukin ka unu sinah ka rak um i mah ahcun ka unu inn ah hin CNA, CNF hi an i ṭhumh umnak a si caah an rawl ka rak chumh piak hna. Cun 2002 ah khan sianginn kai a rak si lo tikah US lei a ramthumnak pem kha a rak lar ve tikah khan cuticun Delhi ah khan ka rak kal ve i 2003 hnu lawng ah khan ka major kha a rak phan i law na si ti si. Ka pa nih a rak tlung ko, ca rak cawng a ka ti sihmanhsehlaw hika hin ka um rih ko lai. Ka ti i cuticun ka chim duhmi cu ca kha cawn kho lo in khan ka um i India ah Bible ka kai ka kai khawh in Delhi University ah khan apply ka tuah Kha karlak ah khan Malaysia lei a rak ra an ka ti. Kan life kha a rak stable lo. A rak stable lo i a vaivuanmi boah ah khan Chin miphun kha kan rak um hna. Keimah kong ka chim ka ti tikah keimah kong lawng si loin Chin miphun kan level dirhmun khan nanmah dirhmun cio khan van i cuanh ve hmanh u law kha dirhmun in khan kan life kha a rak stable lo. Cuticun kan miphunpi hi kan rak vakvai dih. US ram 2008 2009 in ka phan i kan ram le miphun ca tiin he chet tiah a peng le a tlang le a khua le a community in rian ka ṭuan i 2014 lio ah DC Group lio ah secretary lawng tein pali ka rak tlaih. Busy tuk. Cu chin chap ah a khua rianṭuan a har ka tinak cu tangka kholh hi a si. I cuticun a rak ummi van chim duhmi cu 2013 14 ah ka pa nih inn a zeiti si khom ah nang kan sakpiak ka fale nih nan ka sakpiak ko lo a rak ti i a thih hlan te tal ah kan sakpiak kho hna maw tiin ka pa bia el sian lo ah hi inn hi kan rak sak kan unau in. Kannih hi business tama zong kan si lo. Cu tikah hawi bantukin tangka neimi kan si lo. Nanmah le kanmah cio bantukin company te i rian a ṭuanmi ṭuan chom bak in fangkhat fang hnih khawn in mah hi fire planning in mah hi Kawlram a tingthong dih in kan sakmi a si. Le ka chim duhmi cu kha karlak ah khan Fim cawnnak zong khi ka van duh ngai ko, cawnnak zong. Sihmanhsehlaw ka pa a bia hi kan tlinter lo a si ahcun kan nun chungah kan nun chungah hin kan nun a nuam lai lo ti kha ka thinlung ah a um caah khan tongtaw tongtaw taireh in hi inn khi kan rak sak. Cuticun a si. Ka chim duhmi cu US ram kan phak hnu zong ah hin hawi pengiazi lei ah fimcawnnak ai relrem deuhmi Laitlang le ai relrem deuhmi kan dirhmun kha ai lawh cio lo caah khan. Cuticun fimcawnnak cawn duh zongah cawng kho loin hihi kum nga planning kum nga kum ruk ah duhsah tein kan sak i kan limmi khi a si. Cucu kum hnih kum thum te a rauh ah nihin ni caan ah Kawl ralkap nih hin an kan khanghpiak diam ko cu. Kan ram nih hin kan miphun le kan ram sersiam loin kan miphun le kan ram le kan inn le lo cia tu khi a hrawktu Kawl ralkap an si. Kan thi an kan dawp dihtu, kan pingngiazi lancawng vialte an kan hrawk dihtu Kawl ralkap Kawl an si. Cucucu a luan ciami dirhmun in khan unu chan in nihin ni tiangah cu an planning le an strategy cu kan rak hmuh fian a biapi. CNA nih ramri ah an kan tuk an kan velh le timi ruang te hna ah a huami kan um cu kha pawl kha nainganzi a niam tukmi a si ka ti ko lai. Cikhat ca lawng a si. Nihin ah an tuk si cun nihin ah an tuk i a dih ko. Ka a zual hma deuhmi zong an va um ko lai kha kha cu va um rih seh. Nainganzi level in kan van chim caah khan. CNA CNF pa nih nangmah nu nangmah pa kha an rak hrem khawh an rak velh khawh. Sihmanhsehlaw khakha cu cikhat ca fahnak menmen lawng a si. Sihmanhsehlaw annih an khelmi cu kan ram luatnak, democracy, self-determination and federal kha kan miphun aiawh kan ram aiawh in an khel timi kha kha a tungtlangpi a principle kha kan tlaihpiak khawh hna kha a biapi. Minung sinak cun an chambaunak a tampi lai. Kawl ralkap nih cun Kawl nih cun nihin ni caan ah an rak rai an kan tuk an kan velh phakhung an kan tuahter tiin an kan chiahter. Khakha lawng kha te pawl kha an kan tuk an kan velhmi kha a fak. Sinain khannak kan a fak deuhmi cu kan miphun ṭhangcho kholo dingin an kan tuahmi kha a si. Cucaah cun Kawlram nih Kawl ralkap nih zeitluk in dah an kan yetset Kawl holh kan i hlan ahcun zeitluk in dah an kan yetset timi khi nihin ni caan ah hin van chim ka duh. 2000 in 2000 in khan 2020 in khan A zeiti si khom ah rian le a dangdang he ka kal tak cang lai. Planning dang deuh in ka kal hau ka ti i cuticun online study tal in ka kal tuah lai timi kha planning dang ka nei. Cuticun planning dang in ka kal ṭhan i tu COVID he zei he van si i 2021 kum hram a thok khan keimah pumpak zong kha ka dam ve lo. Ka dam ve lo i cuticun sianginn ka kaimi kha ka bang. I nihin ni ah hin hi inn le lopi khi kum nga kum ruk kan sakmi khi mitṭhep lo ah an hloh ko. Hi van sak ṭhannak ding le van zeilo ṭhannak ding caah khin nihin ni ah cun fa he a ummi kan si cang. Kan fale pathum pali he khuasami kan si cang. Planning dangdang a um cang. Khi inn le lo khi zeitik dah kan va sak khawh lai? Kan ram khi zeitik dah va ṭhat lai kan va sak khawh lai? Kha nan inn le lo cio kha zeitin dah nan sak lai van tuak cio hmanh u. Kha tluk in khin atu kan ram hi kha ka van tenh duhmi cu kan ram hi kum nga tal cu a rau lai ti hi kei cu ka cuanh ning a si. Zei ruangah ti a si ahcun Min Aung Hlaing nih hin power hi ai lak sual cang. Power hi ai lak sual cang. Kha an strategy le an planning vialte zeitluk in dah a thuh i a feh timi zong kha kan chim cang. Nihin ni ah power ai lak sual cang i cu tikah voidang bantuk salon tutan ahcun mipi vialte an tho i CDF, PDF ralkap ah kan i cang dih, tawhlanyi tama ah kan i cang dih. Tikah Min Aung Hlaing nih aana ai lak cang tikah fawi ta hlot tein hin aana hi a pe lai lo. An thinlung hi a rak khohcho tukmi Kawlram cu ralkap uknak in kan pen peng lai timi hi an planning le an strategy a si. An thinlung put zong a si. Ralkap thinlung put. Anmah Kawlmi dihlak thinlung put ka ti duhnak si loin. Cucucu an planning, an strategy a rak si. Cucaah fawi le bai ah hi ram hi a ṭha ṭhan lai timi hi keimah hmuh ning in cun ka cuanh ning dan ah ṭha ṭhan lai lo. Kum thum, kum nga a rau lai. Tainta pakhat Kachin tahchunhnak la usih. Tainta pakhat hmanh khi hi acozah pi nih hin an ci a hmit kho hna lo. Cucaah cun hi Kawlram ralkap vialte khi hi Tainta atu i nizan naite i ralkap a van chuakmi nih an ci hmih khawhnak ding caah hin a fawi lo timi khi Keimah pumpak i ka hmuh ning le ka ruah ning a si. Sihmanhsehlaw ralkap thazaang in kan tei lai lo ka ti duhnak a si lo. Ralkap thazaang zong Pidwin-sit a um hau. Ram pakhat ai thlennak cu Pidwin-sit a um hau i ingni chin ngaingai hna pawngkam bawmhnak in ram pakhat cu ai thleng ṭheo. Cucaah Pidwin-sit zong a tho ve lai, ramchung in dohnak a um ve lai, ramleng in kan bawmh ve lai. Ingni chin ngaingai in pawngkam ram hna bawmhnak thawngin pakhatkhat a lam a lam step by step in a van kal te lai i tutan ah hin cun teinak cu kan hmuh lai. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih hin fawi le bai ti ah hin let a hmioh lai lo timi khi keimah ka cuanh ning le ka hmuh ning a si. Cucaah kum nga va rau seh. Khi kum nga pin leng le khi Thantlang kan inn le kan lo khi van remh ding khi van kir hna usih law van remh ding khi van tuak tuah hna usih. Zeitluk in dah ram thumnak ummi zong kan va harsat hna maw? Le ka chim duhmi cu khi tluk in khin Kawl nih hin an kan yetset, an kan cihmih hnih khi an kan timh taktak ko. Ram ram khat kan si natein zei an kan rel lo ning hi nihin ni ahcun Min Aung Hlaing chan ah a tak in a lang. I tuzan caan ah hika hin sawm le chim ka duhmi cu Laimi cu Chinmi cu ngaingai te ti ahcun hero kan si. Mi zero to hero timi ah hin van chim nolh ning law Chin miphun cu a sifak bikmi kan rak si. Kan ralkap hna zong a zaangder cemmi an si. Cucaah Min Aung Hlaing le bang nih cun zeihmanh ah a rak rel lo. Zero men ah an kan hmuh. Hmanhsehlaw nihin ni ahcun a ṭhawng bikmi kan si cang. Nihin ni ahcun an kan ṭih cang. Kan thil ti khawhnak kan cawlcangh ning, ramchung in siseh ralkap an ralṭhat ning, an ṭhawn ning, ramleng in siseh kan thazaang an kan hmuh cang. Pathian zong nih an kan umpi lai i kan ṭhawng lai. Arab ram nih khin Israel ram cu kan theih bantukin ram fate si i rali chungah ka rak paih lai a ti. Sihmanhsehlaw Israel ram hi Arab ram nga fonh nih hin a rak tei bak lo si, khuaruahhar si. Zeitluk in dah hero lungput an neih? Zeitluk in dah miphun dirhkamhnak lungput an neih? Nihin ni caan ah hin Israel miphun hi a ram thumnak han mirum rum millionaire lawng te an si. Cu hna nih cun an ram he an pekchanh an dirhkamh. Cu ruangah Israel ram khi a rak ṭhawnnak a si. Kannih hna zong nih hin kan ram kan ralkap a ṭhawnnak hnga ding caah cun a ram thumnak hi kan biapi tuk hringhran. I unu chan lio ah khan kan zoh a si ahcun kan pale hna nih an kan chimh tawnmi KNDO kha Chin Battalion Rifle First Rifle in Colonel Hrang Ṭhio nih a hruaimi hna, second in Colonel Lian Cin Zam nih a hruaimi hna nih an rak doh. Colonel Hrang Ṭhio cu 1949 ah khan a thi i second command Major Van Kulh nih khan temporary in a rak chawn. I kha lio ah khan Central Burma Area timi kan pale nih an chim tawnmi Mandalay, Minchian, Monywa, Methila vialte a khamhtu kha Laimi kan rak si. Cucucu nihin ni ah tuanbia a tlau lo. Mi ralṭha kan rak si. Ram an rian an ṭuannak ah titsa a ngeimi le ralṭhami an rak si hna. Hero an si. Cu tuanbia cu nihin ni tiangah philh lomi tuanbia ah kan chimrel. Nihin ni kan Lairam kan ralkap hna zong zero ah ruahmi rak si hna hmanh hna usih law hero kan si cang ti hi chim ka duh. Hero lungput nei hna usih. Civil lungput ngei loin ralkap lungput ngei hna usih. Ralkap nih cun i ready nak lungrualnak zung second pine minute pine lungrualnak a nei peng. Geography ah khin saram khi zoh hmanh hna u law caw le na te pawl khi Chindeih le cakei nih a nam hna tikah khin zaam lei lawng a hoihmi lungrualnak a nei lomi cu an hnulei in an dawi hna le an seh hna le an thah ko hna. Sihmanhsehlaw ralṭha tein a dirhkamh ṭhanmi lungrual tein an doh ahcun an tei ko. Cucaah cun lungrual a rak biapi. Ralkap thinlung put nei hna usih. Hero lungput nei hna usih. Cu nih cun kan lung an kan rualter lai. Hmai an kan kalter khawh lai, hmai an kan norter khawh lai, an kan ṭhawnter lai. Kawl ralkap nih 5 minute an ralṭhat lio ah kannih nih 10 minute in ralṭha deuh hna usih. Thlichia a hran ah vanva va tampi hna cu thlichia a hran ah hin zeidah si thli nih a choih hna. Sihmanhsehlaw Baibal nih an kan cawnpiak tawnmi kan hmuhmi cu mupi cu thlichia a hran deuhdeuh ah a zuan a ṭha deuhdeuh. Nihin bantuk thil kan tonmi thlichia thlilet lakah hin Chin miphun hna kan ṭhawnnak, kan lungrualnak a langh caan a si timi kha chim ka duh. Nihin kan dohmi hi zeidah a si? Kha tuzaan caan ah fiang tein van chim ka duhmi cu nihin kan dohmi hi zeidah a si? Nihin kan dohmi hi Justice a si timi hi theifiang dingin chim ka duh. Dothlennak a muru tek pemh lo buin le ralkap ah a lutmi zong hi CDF ah a lutmi kan tampi ko lai. Zeiruangah kan ram hitin thil a can tikah zeihmanh pemh loin duh zong duh lo zongah duh thim ding a um lo ruangah CDF ah a lutmi zong tampi kan um lai ti zumhnak ka nei. Cucaah hruai khawh lomi zong kan um lai, zuding sa ei zong an um lai. Upa hna sinah forhfialnak bantukin a donghnak lei ah hin van chim ka duhmi cu Nihin kan doh takmi hi justice a si. Hmanhsehlaw nan lamthluan ah thil tuah sualmi a um ahcun cucucu pheh lo tein phisin in justice hi kan kawlpiak u. Kan tuahpiak u. Dothlennak a lamthluan kar kan hlan cuahmah lio ah hin kehlei orhlei in thlichia a hrang lai. Kehlei orhlei in thil pakhatkhat kan duhmi he duh lomi he a rak rat caan a um lai. Ruahlopi in thil zong tuah a fawite. Nihin ni caan ah hin khoi kan mipi hna hi CDF nih hin minung pahnih maw an nunnak an kan lakpiak cang. Dothlennak kan tuah ti lio ah. Cucaah cun khi bantuk khi ruah ngaingai a hau. Dothlennak a tuahmi democracy a kawlmi nih cun. Zeiruang ti cun tahchunhnak ah hika experience pakhat ka van chim ta hmanh lai. Hika hmun ah hin democracy ram ah kan um US ram cu zeitluk in dah democracy hi a thuh i an pemh. Zeitluk in dah a thuh. Keimah pumpak in keimah he kai ruah ah hin a lungsau ngaimi ah hin kai ruat ve tawn. Voikhat ka experience cu kha hika hin kan Chin miphun nih buaibainak kan tong. I hi bia hi chim ah maw a ṭha, chim lo ah dah a ṭha timi hi ka van ruat pah i ruah lo piin hika hin tahchunhnak ka thinlung van chuakmi upama bantuk example ah van lak ka duhmi si. Thil sual a tuahmi hna kha keimah zong nih chungkhar zong nih kan theih ko hna. Sihmanhsehlaw cucucu detective kan chimh tikah zeidah a si? Hika hin anmah ralkap palik sungṭhoh kan chimh hna tikah voithum tiang ka tonpi hna i cu i cu zongah cun zei cu kha bangia an ti lo i a fawinak an ka chim a si ahcun zeidah zei ruangah dah hi thil a tuahtu hna hi kan theih ko hna hika hin an hmanthlak an muisam zong kan piah khawh dih hna asinain zei ruangah dah nihin ni tiangah cu kha bangia a phi nan chuah lo ka ti hna tikah palik sungṭhoh pa nih a ka timi cu zeidah si ti ti si ahcun kanmah kuṭai nih khah hi thil hi na tuah kan ti tikah amah nih ka tuah lo a van ti tikah khin a tuah lonak a ruang kha kan piah khawh dih hnu lawngah khan thil cu phisin in tuah ding a si. Nihin ni caan ah an inn le lo zongah va kal hnawh hna hmanh hna usih law zeiruang dah tin hi thil na tuah ti ka tuah lo a ti ahcun kanmah nih a zeihmanh chim awk kan nei lo. Zeihmanh document piah awk kan neih lo a si ahcun zeitin hmanh tuah awk a ṭha lo an ti. A sareng tak ka ti. Ka chim duhmi cu democracy ram ahcun thil hi Thil sual a tuahmi hmanh khi fawi le bai ah an tlai hna lo. Sau tuk te an lehla ta hna. An tlaih hnu hna hmanh ah khan sau tuk te an konglam an hlethlai, an ceihkhan ta hna. Cu dirhmun cu a si. Kannih Chin miphun hna hi Kawl ralkap uknak a ṭha lomi injustice kha justice kannih minority pawl kha Dingthlur lairel kan ti lai cu hniahṭah hmuh a um lonak hmun ram ah a ummi kan si tikah cucucu ai tluk tluk ruannak, ai tluk ruangmi minung ciocio sinak nang fangkhat kei fangkhat timi kha kan khelmi justice a si tikah Cu kan khel cuahmah lioah kannih hna nih kar kan hlan ah kan pawngkam thil pakhatkhat te hi thil kan tuah sual tikah cucucu saupi lungsau tein kannih dothlennak a tuahmi nih hin cun Kawl ralkap nakin a let hra zawn kan lung a sau deuh rih ding khi a si. Cucucu tuan deuh ka chim bantukin CDF ah hin nainganzi a pemh lomi tampi an um lai. A lungsau lomi tampi an um lai. Sihmanhsehlaw kan an u le hruaitu khuaruat kho tampi an um lai. Asinain hihi hi a ngaimi nih khat nih kan theih ding ah hin chim ka duh. Lungsau a herh, patient a herh. Zeitik hmanh ah peace le injustice ai ṭhen kho lo timi kha theih kan herh. Peace le injustice cu zei he dah ai lawh ti si ahcun tangka pia. Peace le injustice cu tangka pia i a lu le a mei bantuk khi a si. Two sides in one piece kan ti lai cu. Peace le injustice. I a donghnak bik ah chim ka duhmi cu hi vawlei ah kan chuahchan hi freedom le social justice, social injustice kha justice si dingah doh dingin caan hman hi a si. Hi peace le justice hi then awk a ṭha lo. Daihnak le remnak hi Kawl i nautat hna hlah usih ti zong hi sawm kan duh hna. Mithi nih cun justice caah a au kho ti lo. Cucaah a nungmi nih kan doh, kan au a herh. Nihin bantuk ni ṭhalo khuamui lak kan um lio ah Ni ceu dawh hmuhnak hnga ding caah thaizing kiptuh ni ceu dawh hmuhnak hnga ding caah hin hi ni ṭhalo hi kan doh a herh. Zalonnak kan timi freedom hmuhnak ding i doh ruangah thih hi kan nun chung sal sinak le thonginn chung um pengnak zong in a ṭha deuh. Cucu cu forh kan ralkap hna caah ah siseh kan mipi dihlak caah chim ka duh. Zalonnak freedom hmuhnak ding caah fighting tuah hi kan nun chung i sal va si peng le kan nun chung i Kawl ralkap thonginn chungah va um peng nakin a ṭha deuh. Cucucu Patriot timi hero pawl i an nunpimi lam a si. Hero pawl nih thih hi an ṭih lo. A sawsawh i thihnak in ram le miphun caah thih hi an, an duh deuh tukmi a si. Remember us, rak kan thei zungzal u timi khi annih an slogan a si, hero pawl. Nihin hi hero sinak kan i thim ni a si. Kan miphun dihlak ralkap ca, ralkap ca lawngah ka chim lo. Miphun le ram dawtnak hero sinak kan i thim ni a si. Hero hna nih cun an nunnak in a lianngan deuhmi caah an nunnak an pekmi an hngalhfian. Cucaah cun nihin ni ah kan thih kan lohmi hi a laka sawsawh ah ruat hna hlah usih. Kan mifim hna, kan mino hna tampi an thi lai. Hmai tukum chung zong ah an thi kho. 2021 chung ah hin cazin ka van tuaknak ah detail in ka van tuak lo i natin minung a buaktlak kan van chim ahcun zakhat reng lo kan thi. Kanmah Chin State chungin CDF, CNA chungin minung pali panga hrawng, civil in minung pali, CDF kut CDF kut in minung hnih pathum hrawng kha hrawng an si. I 2021 ah hin kan pastor hna le kan evangelist hna 167, 169 nih nunnak an kan liam tak. Cucu COVID zawtnak an si. I kan miphun ca nunnak a liammi hna cu minung 100 renglo an si. Ka chim duhmi cu zalonnak hmuhnak ding ca hin kan doh i kan thih hi a phu ko timi hi chim ka duhmi a si. Nihin ni hero sinak kan i thim ni a si. Miphun le ram dawtu hero sinak cu power in si loin Miphun le ram dawtu hero sinak cu power in si loin lam kan i thimmi in a si. Miphun le ram dawtu ka si ti men si loin miphun le ram dawtu hero pakhat ka si ti kha i hngalh hna u sih. Don't Mirang holh in kan chim sin don't forget you are the hero of your own story. I tuzan caan ah mah hihi ka van chim duhnak a tlangpi cu nihin thil kan tonmi te lawng ruangah hin a lungfakmi kan si ahcun kan nainganzi tak hi kan pemh lo i kan i nunpi lo a si ahcun thaizing kiptu ah kan ram a van ṭhat ṭhan zongah video hi hmailangh ka van philh cang lai. A donghnak ah si. Tuzaan ah a donghnak van summarize van tuah nolh ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun nihin i ralkap Kawl ralkap nih meithing thu an rak tuhmi an rak thuhmi meiṭil te kha nihin ni caan ah hin mei a alhmi a si. Hi mei a alh ni lawng ah hin a lungfimmi si hna hlah usih. Hi mei a alh ruang lawngah inn le lo a rawh ruang lawng menmen ah a thin lin menmi a si ahcun chikkhat thinlinh menmen cu thaizing kiptu ah a loral colh lai. Cunak cha cun nainganzi a tiluan le thil kalning tu hi tlaih khawh i zuam deuh hna usih timi kha sawm kan duh hna. Cu lawngah kan ram hi hnu a ṭhat tik zongah hin kan ralkap kan respect hna lai. Kan ram a ṭhat tikah kan ralkap hna khuachung an luh tik ah siseh, an luh hnu i zeiti an va um i ral an va doh lo zongah siseh, miphun le ram ca i rian a ṭuanmi hna kha respect a pek zia, value pek zia kan thiam hna lai. Cucaah cun kan zate hi tuzaan caan ah kan chimmi hi i cinken hna usih. Kan ram uknak voithum Kawl ralkap nih a lak. Office pathum a tlaih. U Nu in, Saw Maung in, Tan Sui in, Ne Win in, Min Aung Hlaing in step by step, generation to generation an ideology pakhat hnu pakhat an i chanh ning, an planning an i chanh ning vialte kha nihin ni caan ah hin kan tlaih khawh ding ah hin a biapi ngaingai in ka ruah. Cucaah cun tuzaan caan i ka focus duhmi cu nihin i kan nunnak an kan lak ruangah kan inn le lo an duh ruang menmen lawng ah hin chikkhat ca lawngah a thinlinmi si hna hlah usih. Kan background kha a hram in nihin ni tiang thei fiang hna usih. Cu kan theih fiangmi cu nihin ni thawk in hmailei pi tiangah nung seh, a hram fek seh, cu nih cun kan miphun a ṭhawnter lai. I nih tunai i ka van chimmi Chinland Club ka timi kha hmailei ahcun Chinland Club kha Chinland Club lawng hi miphun le ram caah biatak tein center main center bantukin main organization bantuk khi a si lai tikah cu lawng nih cun tangka an kan kholh te lai. Atu Vaurawng nih tangka a kholh cuahmah sihmanhsehlaw mah hihi zeitindah an kalpi lai ti cu ka thei lo natein temporary menmen deuh khi a si. Kan ram a ṭhat tikah cun kan ram van ṭhat deuh te ahcun hi thil cu an kalpi theng lai lo tiah ka ruah. Cucaah cun Chinland Club nih cun ralkap caah khan thazaang a kalpi peng ding a si. Hi Chinland Club a thazaang ṭhawnnak hnga ding caah cu lungput vialte kan neih a hau. Chinland Club kan support hau. CNA, CNF hi kan duh zong duh lo zongah kan hruaitu hna kan lungtlin zongah lungtlin lo zongah anmah kha Zei kan ti lai, anmah caah kan ṭuanmi a si lo. Kannih pumpak cio nih kan khelmi hi kan ram, kan miphun luatnak caah a si. CNA, CNF lawng nih kan ram caah a khel lo timi kha kan i fian a herh i nangmah le keimah zong nih kan ram caah kan khel ve. Nangmah le keimah kan tlamtlin lo bantukin annih zong an tlamtlin lonak um ve lai. Sihmanhsehlaw annih cu kan miphun caah lu hloh in kan miphun caah titsa sihsih in bia an i kammi kha harsatnak tuar ngam in nihin ni tiangah ramtang ah a ummi an si. Cucaah respect pek peng ding, value pek ding, philh lo ding. Nihin ni caan ah CDF a ṭhawng men tiin CNA cu zeihmanh a tuah lo, ral zong a kap lo ti men i nizan tihni te lawng in a cangmi politic in kan rampi hi a hmah views tuah hna lo sih. A hmanthlak khi the whole picture kha zoh khawh i zuam hna u sih timi kha tuzaan caan ah hin van sawm kan duhmi hna si. I nan i manh lo kar Nan i manh lo bu in tuzan caan ah hin a rak zohtu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei. I tuzan caan ah hin ka chim sual palh sualmi zong a um kho. Sihmanhsehlaw kan ram kong a si ah, CNA CNF kong a si ah, kan mipi kan chambaunak a si ah tlawmpal te kan remh a herhmi a um ko rua tiah ka ruahmi zong a um. Cu pawl vialte hna zong cu chim a herh i tuzaan caan ah kan chimmi a si. I pakhat le pakhat hi i mawhchiat tuk ding a si lo. Sihmanhsehlaw mawhchiatnak timi hi kan theihthiam a herh i mi pakhat nih mawhchiatnak a van tuah tikah khin khi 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 a thazaang a ṭhawnnak a si. I tunai ah khan van chim ka van philhmi cu Salai Lungthlitum nih Salai Lungthlitum nih khan mi pakhat nunnak CDF nih an lak ruangah ca a van ṭial i thil a van cang. Khakha kha zeidah a si ti a si ahcun a ngaingai te ti ahcun kan Chin miphun le kan CDF caah thil ṭha a rak si mah khakha. Cucu kan cuanh thiam hau. Buainak a chuahter men tiin na peng na tlang na CDF ṭanh duhnak thinlung in thil dik kha a thupmi na si ahcun Min Aung Hlaing bantuk he khin kan i dannak a um lo. Chim duhmi cu an ideology, an strategy kalpi ning kha kan i dannak a um lo. Kha bantuk dohnak tete kha correction a si. Correction. Correction dohnak timi hi tongtaw sawi i sawimi le thil mah hihi a dik lo dakaw ti i correction khi a um. Cucu cu correction a si. Thil pakhat a kal cuahmahmi hi correction a kam lei in a pawngkam in correction a um lo ahcun thil sual zong a tuah ko lai, thil ṭha zong a tuah ko lai. Sihmanhsehlaw khatakhan correction a pawng ah a um lo a si ahcun hruai khawh lomi dirhmun ah ai chuah kho. Correction ummi hi an caah lam ding hmuhsaktu a si. Mah cucu kan miphun nih nihin kan kal cuahmahmi dothlennak ahhin kan theihfian ngaingai a hau. Cucucu nihin i Salai Lungthlitum nih a rak doh tawnmi khi mah khikhi doh hlah sehlaw CDF nih khin khitikhin kalpi peng ko hna sehlaw thil pakhat kha zong va tuah sual peng ko hna sehlaw a donghnak ahcun Zeidah a si? Salai Lungthlitum mawhphurhmi kha amah nihin ni caan ahcun Salai Lungthlitum khi mawh kan phurh. Sihmanhsehlaw khikhi rak tuah hlah sehlaw cun CDF nih thil pakhatkhat khi rak tuah sual peng sehlaw correction um loin chimhhrintu um loin hei tuah ko sehlaw a ral a ṭha deuhdeuh lai, thil a tuah ngam deuhdeuh lai, thil a palhnak a tam deuh veve lai. Cu tikah cun kan miphunpi tu kha buainak le ngaihchiatnak a chuahter khotu khi an si. Van chim duhmi cu kha bantuk a karlak te i correction ummi khi lamding hmuhsaktu a si ko dakaw timi khi khiti lei kap in khin cuanh khawh khi i zuam hna usih timi khi van sawm kan duh hna mi khi a si. I a ka zohtu, a ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Thazaang a ka petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. I nan caah a ṭhahnemmi um pang si le kai lawm. I tuzaan cu hi vial in kan live kan donghter rih lai. Pakhat le cheu chung keimah siaherh lung um bia ka van chim i ha lungsau tein nan ka rak ngaih caah kai lawm. Atu kum cu 2021 kha ka dam ve lo cu ka dam ve lo i kha US ram ah cun zawtnak kong cu mipi sinah chim ding si lo an ti nain voi kua bak emergency bak in voi kua sizung ka phan tu kum chungah. Cu dirhmun cu ka si ve. Sinain ka dam caan karlak te ah khin talk show tete khi ka hei tuah i kha bantuk kha si. Talk show ka tuahmi zong hi kan pale pawl khi bia ka van donghter lai ka ti i van peh ṭhan ka duhmi atu ah hin keimah nih bia ka chim lio lalo ah hin van peh ko ning law. Talk show ka tuah tawnnak a ruang te khi van chim ta ka duh. A pakhatnak, talk show hi 2017 in ka rak thawk. Talk show hi Salai Van Ceu Uk, Pu Van Ceu Uk nih hin a rak tuah hmasat i Sinain anih kha pakhat voikhat voihnih a tuah i a peh ti lo. I kei talk show kha Vanmi Production in khan ka rak tuah i ka tuahnak a reason hi ka van chim ta hmanh lai. A pakhatnak ah ram thumnak kan phan technology a sang. Kei hi cu biachim holh rel ka thiam lo. Sihmanhsehlaw kai tinhmi cu kan mino hna nih kan ram ah van ṭhat tikah technology ṭha cucaah cun TV ti bantuk atu bantuk in hin biachim holh rel thiammi hna nih hin US ram ah cun Jimmy hei tite pawl Steve hei tite pawl khi TV live show a tuahmi khi Elena ti maw si a chauh. Anmah bantuk an mak tuk khi mu. Khi bantuk in khin kan miphun chungah kan mino hna nih hi bantuk hi an van zohnak an khin idea nei hna sehlaw TV kan Chin miphun dihlak nih khin zoh awk a tlakmi TV channel pakhat bantuk in TV tak a si lo hmanh ah live stream zong in zoh awk tlak takmi pakhat bantuk in biachim holh rel thiammi kan chuah i kan chuah khawh nakhnga ding caah ka timi a si. A pahnihnak ah kan ram hi a ṭhat lomi hi kai fiang kei cu. Kan ram a ṭhat lomi sal bantukin an kan chiah ning dan, kan education an kan phih ning dan vialte hi kai fiang. Cu ruangah cun kan miphun hi fimcawnnak lei ah kan chambau. Cu ruangah cu hlan deuh i kan pale hna hmang in annih fimthiamnak degree a neimi hna nih an cawnnak kha tangka man le an caan vialte sunglawi vialte pek in an cawnmi kha kannih fimcawnnak a chambaumi hna nih kan i hrawmh khawh nakhnga ding caah tiin kan pale sawm in talk show hi ka van tuahmi si. Batayi lei ah siseh, nainganzi kong ah siseh, thuk deuh in kan ram sining le kan Baibal sining kha kannih cawnnak a baumi hna nih tam deuh kan van theih khawh nakhnga ding caah khan talk show khi ka van tuah tawnnak kha a si i sihmanhsehlaw nihin ni ah khin kan pale nih caan pek tein an van chimrelmi cungah khan a soiselmi zong tampi khi kan rak um tawn. Sihmanhsehlaw hi bantuk talk show hi keimah ka siami dang an si an chim an relmi hi tangka zong kan pe hna lo. Free tein an caan an pek i an chimmi a si caah khan miphun le ram dawtnak caah a si i nangmah le keimah knowledge hngalhnak neih khawhnak hnga ding caah khan sharing an kan tuahmi te tu kha a si ko. Cucaah cun soi i zuam hna hlah usih. An chimmi a ṭhami te tu kha lak khawh i zuam ko hna usih. An chimmi hi kan lung a si deuh lo a si ahcun aw hika zawn cu a chimmi te hi kan pa hi phundang te a si ti ko hna usih. Cuticun ruahnak lak khawh i zuam hna usih timi te kha van chim ka duh. Next zong ah kha bantuk biaruahnak kha kan nei lengmang te ding kha a si ruangah a si caah khan atu bantuk tein hin atu zan caan ah khan mah te kha ka van peh duh chapmi a si. I lunglawmhnak tampi ka nei nan zate mangṭha u. Kai lawm.